damdamu ngaing ka maserpa kas kamalatay dalayam manangal sem kanyak kasakinaw biyagku mantay kaya rigak nudi ka mapurus atay pagtungpala ano naman tapintas mo ngaing ingungutem munay di magkumanay asani kwam nudumteng ni patay agayat ka itan akasat sa diwampay yatangay at tuyak ngagtarigagay pintas mo ngaing ingungutem unay di matumanay asani kwang nudumteng ni patay agayat ka itan akasat sa diwampay yatangay at tuyak ngagtarigagay ano nung tapintas mo ngaing ingungutem unay di matumanay asani kwang nudumteng ni patay agayat ka itan nakasat sa diwampay yatangay at tuyak